Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubona. Umurigeria w'Ensoko TV n'ubo tukogose no mugoroba weri tukerigaria 25 na rimwe asomutinyo kabero mwaka w'Echile fuibere 25 na rimwe no kugera kwa nebuna kwa ganderero bya aseri tukurigima asekwarenge asemirimo asobwonchereri asokwerigeria nandonsi asogandira tukubwati Ensoko TV boroso mu gusikuro cinsa 12 cheke mambi na indeboni gaciragere cinsa sato cyabona botuko cya Afrika ya mocha engaki tukuchikanyora maya asenchira yobwekerano buna baseke baito bayarganire aseri tukurigima eriko enekina nkuikirare asobot kubiga asubwagare nabo igasobwe memono eriyo naibwe manyina narariaria agenderere aseri tukurigima ya etire nabo igo ayarache kubwatia yabwati wetera senchero yo mutandao bwekerero Facebook nabo igo asensemo ya YouTube Ensoko TV asebono tiango toranyora asenchira yoko ya chuti narariari kwaliganderetie asobot kubwabo. We have been since 22nd of this month conducting free surgeries to the needy patients with neurological problems, all the children and the adults. Abarwaire baganeti uko manu anene kigimase chinsemo cyoro iboro konyoro bokoreri bwabo se county ya Kisii. Chama bado kiko imara. Ukiangalia mikutano ambazo amekuwa nacho, he has never been having an ODM kala kwa hizo mikutano. Inamaanisha yeye alikuwa ashaenda kitambo. Kiama kia ODM ni ogetinene bokongo na gutwara uboroso botingu abarayibe kiame kyo baenekirie. We will not allow anybody introducing violence in central Kenya, in any part of Kenya. You are living in the past. We will not allow you to incite the people of Kenya against one another. Titori gochigwanchira na chibura buru imeye nsomo konyi bomurayibwe nsekindiki osingereire. Na kwarganirio murigereria erio oyanyora senchira yobwekerano erietariane Ishmael Mogere asomo chakaro botukuba bono angaba gakemia ya mone 20 kurwa bwenyakoni ase wodi ya itibo imeyensemo ye bunge ya North Mugrango nigo kobo mubatebere nigo bachiramo erigo twara eriogi bagokwana emiyo mucho ikonge niga bagakabu bagoteba mbwati murayonde bwensi kurwa bwenyakoni egento bakweranga kerire gutatwara magendero andonsi nigo bararire buna gwikumutie nyoka nemba chikotwarege karo aria nyagukiani erikorwa umurubiri yobo bwoborayi buno museke ito Stephen Nyarike Mbonde ariganiri oroboti urwasobot kubwabono chairman na nyawachune patron bilibia toreta mbuyabire gosewobire bobe salama sana abagaka kurwa bonyakoni hase wodi ya itibo bunge ya North Mugrango me ya Nyamira nigo kobomo banjiranire gochichamo ryogotwara ryogierimo ryogochora barayibabo bagukwana rero imeyo mocho ikonge nigo abagaka bo batebirenga kugotaba kwa bamo kigento kiagerere barabu kwera na mayega kemagendero asamalieta ngoroku omonyangero Charles Nyaguoka botiso ndwete kenyorogia kirwanda ime ya Bonyakoni nigo tuachira buna abagaka ba Bonyakoni tokoriendo tokoroko bomo obomo bobo Monyakoni twara beire togosirerania asengenjo ebinte bike biato severaniri wono nigo tuachira amo buna abagaka ba Bonyakoni egere tochake safari ye igo twaomeranira asengenjo yokorienjera iyo Monyakoni tochamo egere tokore ebinto asoboamo rero buna tuacha igo twagikeria amangana yogwatananekana tobegente kema buno Monyakoni na tuabeire tubwate chiguru buchinyinge lakini aseri tukoriara buna twanyorana asengenjo totageto Monyakoni agenderere rero go twarie ira ngatiga tochamo ebe biombe mbere Monyakoni ebinge lakini tware ekeombe kire kemo yairire ngaki entambe tuabeire totariamo kurwa twarusetie kero gito twabwate kyo ba MCA kwete kurwa somuske Samuel Nyanjama
kera twabetha abwate kero twakana twakaumiranire twanya gukwana lakini koruto tanyora keroko twabeirare oyonde gujia soyonde asenge tutabwati oburai bagukwana kerekyo nigo bantiranire gocha komusira mubungo mukoro Onot Mogrango Joseph Kiangoi asekero kyobobunge ondairanĩrie sponsor yaitũ ũyũ Minto Kiangoi ng'ambia mana asengecho nerogerire tora naende nero tugũrĩire no na mache twanyure naende mbia mana ũyũ kũmoikera matebi mbia mana bigosi twatebi no yatũma gocha ng'a nero tu sponsor igotiga Nyasaye nera musisini gakonya kũrigio bugambio mbia mana media yonsi ngokorora ndese kanso yabaga kabaria bagotu wale naye gukonya gotegera mana ikwanya bugata ene mambe ukora bekari sanguri nene muno kunya gotenga gukorora tule gati yabiri byagerere bachichamo namona gotatwara chipara chingia chiskuru gotatwara uburemi obuya amo nekinyagitari jana bona banga chibara jinzo amaje ntori konyi maje maya chibara cyabera mahoro momo kinyagetari kinde tobwata cyabera matombe njibwata na mariogo ebinabya togekiri agere tokyamo na ndo tware page ni bawa toriyo maendero kuru ase byongozi leito intubuna abanyakoni toibwana ng'aba murabaito bakora gichikura abanyakoni bona yo ntori bosa nonde bwensi aenda nyakorigia bagakambangina abakwanire gatoja kurangera nyagukiani uji December twake kura ya maoni oitoranje gotebanga nero kobo nero rero twanjire aibo toibwana nigo basabire mubunge horabisi omuskecho ashinyamoko sire skuru yo mukirondo nebinto byo gotanga chingoba iriyo kogenderia masomo asenseme yo skuru jeito ngo wichire tobwate secondary sano nechi primary kianda twarigereire none agende twa school moto asengenya tutaringa nabagambe baito toje kwanere skuru jeito njiri positioning. For example, skuru ito mukirondo enga kibune mbure go to abana bakogura mabebe mbure jago to saa 7 bakogura saa 6 ituko jibiro tejinja kwanda giga kiasa leta asenge njonge nkobere gatorro bintu bibigo tegwa biko bwata chi nkoba ndiyo atwa sabire bali baraba usika kuno musike jo asinyamoko atokonye besa ya CDF yarigererio ororo erinde ebintu bibe kwa abana baitu banyori bagarigererio gosoma ndo gwanja nabayo Steven Nyarikembonde Ensoko TV Ikonge North Mogrango county ya Nyamira asensemo yende ime ya county ya Kisii nigo yabero mwese guchia sensemo yabo rwiri bari babwate mechando ijweganeti uko mwanwa nene kigimase chinsemo churu ibiro magaye kyombe gya Kenya Association of Urological Surgeons kurobo koreri bwabusa guchia saba menyibe county ya Kisii Migori amona Homa Bay kago kwana nabaralie mogoroba yarera sumo boganyo yomo abwase obo koreri obwo bwairire eikengi magochakara ritukure Jumapili nigo daktari Joshua Amatu oyuro munyakirgo gwekyombe ekyo atebiribuna abaru ire wetani rigana erimo na 50 no mona batatu abwase 20 bare abana nabo igo emya ya 43 barabanta banene babere bakonyora obokoreri obwo bwabosani go bokorwegwa kira eiki yo mweri w'umutinyo kaberekero mwaka abwase babwatane abago chichamo erikurwa obokoreri obwo bora tumeke chibesa chinyinge ase chinyagitari au ekerokeria obogadetie Dr. Joshua Amatu, a consultant urologist, the chairman of Kenya Association of Urological Surgeons. With me and my colleagues on the right is Dr. James Iko, the vice chairman of the same association. On my left is Dr. Francis Osawa, the treasurer of the same association. We have been in Kisii since 22nd of this month, conducting free surgeries to the needy patients with urological problems, both the children and the adults. We have operated in the following centers: Kisii County Referral and Teaching Hospital, Homa Bay County Referral and Teaching Hospital, and the Nyamira County Referral and Teaching Hospital, and a few private hospitals: the Matata Hospital, St. Bridget Hospital, Oasis Hospital, and during that period of time, we have operated 163 patients for free at no cost to the patient at all. Now, these patients had a variety of medical conditions. 20 of them were children, and 143 were adults. The outcome of these patients has been satisfactory, and most of them have gone home. The few one remaining are in the hospital, but they have very stable condition. Now, this is an event we do once every year. The last week of February, we usually call it Kenya Association of Urological Surgeons Week.
where we render CSR to the needy patients at no cost to the patients, and we fund the cost of the surgeons and the other supportive staff we operate with. Say that we have done the largest number of patients since we started this program. Last year we did 122 patients in Eldoret. The previous year we had done around 115 in another county. So the number has been increasing, maybe due to awareness and also the population of that particular area we are operating on and other logistics. Most of them are male patients. They are men because problems tend to afflict men of the elderly generation, but also young children have a problem, and also a few ladies also benefit from the same. We don't discriminate. Anyone who has a neurological problem will be attended to, either a lady, a man, or even a child. Fee for each particular procedure depends on the complexity of the same. The most expensive procedures we did today are so-called reconstructive procedures for the male genitalia and urethra, and the cost by SHA is around 250,000 shillings per case. So the patients operated who are more than 20 without problem should have paid now 250,000 shillings times 10, which is more than 2.5 million shillings. And that is underrated cost. If you try to in private practice, that cost of that procedure will be around 400 to 500,000 shillings. Asense muyende egesa kukiumo gusi nigo kiarurakanire koramukia buna bokonya gukia gwikabono iga nigo kibwata barayi babere abu bakorigyo barayi bonene bwense kiokere ekiorokererio buna homugusi okongire na kobo mungaini asense mu ya siasa abarayi abo babere Dr. Freddy Matiang'i David Maraga bonsi nigo babekiro mukyo monene bagoteba gwikaba ikengori gose ase etebe egatie birengerere byabana inchi bari basangira na Nsoko TV nigo barere buna abo babere nigo etakere oyomo atigere oyonde erio omugusi amanya kororekana buri umusekete Vincent Monda ariganiri roboti urwaso butkoboiga abantu baminto tolega asenye njota getubwaterane na into gendega tonyorera abantu bamintegendo indutari nomoro rutwari meku so enga kiene itoyo kogenda busyo Jubilee ase biro byaye nyagosera Simeon Nyachae oyo nerobegete mugusi ase mapu yabalia bakorigyo burayi obonene aiga Kenya wetere chama ya Ford People nigo mugusi echandete na kobali bo elimo Tom Kamanda nigakorwo Nyamusi e county ya Nyamira korengana nere umurindo nyagosera Nyachae abwate chinga kiechyo oyo tambukeiri Fred Matiang'i eso namie nembe yabwekanire ya Nyachae na yanyethani mara sita ekero ekonya nto kugambera ondieje yori chikoge nigo omugusi akweboria goselibo aliriria arenge ngaki ya Ford People gosenaliriria iranire korengana no mulingo rio borai na siasa kurwa busamaro e county ya Nyamira John Ogero no abutorochie ewefu yachete busia ya Matiang'i yanya konyoro kabage kororoka na linde no nyene ngaki ya Nyachae na bali go chagana babo the late president Mwai Kibaki kera bali koralia na ndekera chagete ko ralia ngana atagetobo president wa Kenya of course na banga bwate Nyachae ngakieyu lakini ekerongo kombea ngakia Nyachae ngakia Fred na Nyachae Fred ngabwate abafuasi abange mono kubwa abafuasi banyachae ngakilia na ande bono mate bono buna chinga kichiko na gokia system ngona go chenchiere abantu ngona kuiboru bale so nalgo tebanga ase ngakieli ya Nyachae ngakiye Fred na bairete umuri kabisa na ando nyarire kobaga kororoka na koba omonto obwate stamina ngia oranyara kobaga komnyokia president yetu ya Kenya William Samoei Ruto. Samuel Onchari no yo masegati ya bale bakoriyo borai imeye county ya Nyamira nere obeire gakomureka mono igoro buna barai ababere babeire bakogenda kitaro cyabo nigasangire na inche ekero maraga ekere campaign ya yere gusako tara chinsinyo cia Kenya ngima tali kurama monto
naende tari korokia oege ogwatanekana kwa abantu abananchi be community na bonta gitokota maraga une birengeri bya yasokire nigasogete birengeri byo gokonya omonto lakini asitari asengenjo yo gwatana n'abantu okubareta abantu bonsi amu kubatekana n'omubaro bw'abantu oyo obeire kogwesokia ase chinsemo ao ase abaraiya babere bagweta omoganda nigo okororekana koro ase omusike Fred Matiang'i egento boigo ogera agoteba buna abaraiya aba babere Dr. Fred Matiang'i na boigo maraga netakeire babege entekamo igo nche nare goteba ng'ase oyo minto David Maraga are gokora egento kia maana no go support omwana oyo minto Fred Matiang'i elinde abagusito baamo tobege kabwe ekemo elinde abafuasi abarase Maraga banyara ko bagosoa ase Matiang'i na rituranyara ko batoko gendereramo omogusi agoteba obo mobwaito neritimo rito nche Vincent Monda na kwareganire aya Imeyan Soko TV. Arenayo mugwakili w'ekigambiro ekenene haiga Kenya Philemon Murara Apiemi nigairaniri mbia mono ase omogusi gwesokia na kumwarigani Daktari Fred Matiang'i ase etaro yabo Imeya Rugongo rwa Gusii kagokwana ase Siminen Soko TV. Apiemi nigekerekia asabira abasae tibatumekwa bobe n'abanasiasa guturubania emesangerekano ya gesiasa. Apiemi oyo okorigekera ogokio oboseneta bwe county ya Nyamira nigasabira abasae babwate chikura erikomosira Daktari Fred Matiang'i korwa ase Orugongo rwa Gusii. Edina na roboti oruo Mwakiri w'ekigambiro kenene aiga Kenya Philemon Murara Apiemi nigo airanirie mbuya mono ase omogusi gwesokia na kumwarigania Dr. Fred Matiang'i ase etaro yabo ase chinsemo chia Gusii kagokwana ase Siminen Soko TV. Apiemi nigekerekio asabira abasae mbatumekwa bobe n'abanasiasa koreto guturubania emeyega ya kisiasa. Erieta nkoro kwa Philemon Murara Apiemi oyo teneine ase kerokio abaseneta 2027 Nyamira County. Tigang'akera abantu baitu ba Nyamira ng'ambia mono sana aso gosoka ase chinamba chinyinge chinene aso gokarabisa omweshimiwa oito His Excellence Matiang'i na leaders bari barenge komo batarete Gusii tukaborokia obwanchani obonene naende ekarekananga intu abagusii nabatore amo twensi ase ogosapotia omwana ominto Fred Matiang'i igo buna tuachete tugategerera mbuya sana noane eriogiriria bete akeiga abantu abandi bakamochikorwana asa abasae tigambatebinga my brothers and sisters ntotumeka bobe tuanse gutumeka toegwa obesa boke guturubania emekutano intu togocha komenya ense emiaka emenge tigango abanasiasa buna abo tobakanie nabaro butiga batware emekutano yabo nabaro bakwana biri bataete gukwana egento kende naende nkomenta mwanya getinge mona asa abasae ebibande ID cards nokore chester tochigwaka chikura na kiratokonye ntocha tosoka abange para totebe ngo support omwana ominto Matiang'i lakini onye ntobwati ebibande nane tochester as voters mbosa. Apiemi oyo okorigekera ogokio oboseneta Nyamira nigasabira abasae babwate chikura erio gocha kwenekia ng'a abamochorire Matiang'i korwa ase chinsemo chia Gusii kegwarieke batarabwata ID ande barechester ase obonge egarekera chikura chigocha goika ande tochiaka ase obonge igo nari toranyare gosupport candidate cheito bari twanjete ase haya bwatikaire n'ekisemi niko abasemi bwabwatukire gukiasa abarimu b'ekisikuru baetange kurwa kogosoria korondo buna vieta ekyo kyagarira abarimu abange gosirie kibesa na mugiga yabo koe kweng'enta babwatari b'ekisemi bakwana rero ekero kigikaro kiare gosemia abarimu amo ne board ya Magonga DP Comprehensive School iguru botumeki bweng'eria nigo mworokyo monene Evans Nyamoko atebirenga eyene nchire ya muyo gosegeta obumenyo obuya bw'abarimu. Okay, asama Tangoro Evans Omande Nyamoko, the head of institution Magonga DP. Awocha gwaitoga iga kangenene noko leta abarimu amo na Bible whereby they are represented by the board of management Johnson Oirega as mono okosomi abarimu baito on financial management and the CPE, that's competency based education. As you know,
nere engeni ase program ito ya masomo Kenya. Gento kieng'enche nene financial management eyo egenderete. Balimu abange basirira ase eng'encho ya betting ase eng'encho yogotatumeka chibesa buya mwalimu onyekare stressed up njira teyaradelive goika atware peace of mind. Inche aseri etangorokwa mose Alfred Nyasani yondo mobesa gochisemi igeiga Nyamira North internet zone korokuma wawa rero igotwacha iga aso mwari konanyete kurase omweticha gwesukuru yeto ya Magonga inche gotucha gosanga nabari mama na board members na gokwanira mono egente kigekoroku gambling kiagerire mechando yabeire abari mubaito basiriri chibese chinyinge na abandi basirira magemabo ase eng'encho yogoswa ase ebinto bune ebyo bikebike chinja shortcut yokonyora chibesa bwenereti. So ekire kitware kwa manga gambling yaretire muchanda monene abari mubaito basirira magemabo ase eng'encho balusiri basiriri enibo yabo eri baro chokobeka sama tumisi amaya na kero kende yagera ekero chibese chiaba borire chiasoira sinjira bune eyo mbagwekana ne school mba igasi abo kwanyate bakoreka borongo bono koronde yiga muntu ngene kanga obeke besega nabakonya yamenti okobeka shilingi 10 nabakonya chamenti yabere osere bweyamo okobeka eri bweyamo komenti kali chibechi chinyinge lakini kwanyora egento buneke kuru kwa fiedo mugwekano muntu akaranga ngobeke omuntu akare kariaka kaminjo kigagera kuchiari ebese yakoreka afieta kwanya ngebe yakoreka yachi ndege muntu ngati amiyo kene chabe pero nteme kwa akande ndege tayo ndege egento mufano kare esimime tadi ndege iri gore kuiruruka Zaga ni mwalimu wa Magonga. Naweza kushukuru sana kwa especially to our head mwalimu mkuu kwa kuonelea ni vema na mwenyekiti wa bodi kuonelea ni vema kuleta walimu mahala kama hapa kupata mafunzo ya maisha away from school, and equally niweze kushukuru viongozi wetu na niombe ofisi ya mjumbe wetu Mheshimiwa Nyamoko through CDF aweze kutusaidia ile shule ni ya nyumbani tuweze kupata tiles kwa shule sababu shule yetu is one of the best performing schools. Asensemo yende abaraye ubare abanyakirugase kiama kya ODM kurwa county chonse 45 nebere meyense ni goba umiranire asomucho Nairobi aseba kwanire nu asomunu oyo mobuna kiama kya ODM ni gogetine ine bokongo ni go kibwato buruso botingo abaraye ubakuragwa no mugabara we county Kakamega Fernandez Baraza mubunge Omakadara George Aladwa amona abaraye bande ni gobatebire kiama kyo ni gogetine ine bokongo na ni gobare ase oyo kabero muraibe kiama kinya gusera Raila Odinga abatigete asebono bamukira nsemerie kwamiriria ekoragwa na Sifuna ya Linda Mwananchi abarayabu nigo boigo batebire buna obochorwe kiame kyo bwakorekanire na bochori obwo tiburi gochia kuiranirwa nainde. The party leader of ODM, Senator Dr. Buru Oginga, made a virtual address to the chairpersons and urged them to champion the party's ideals and values to the members and the people in their respective counties. During the meeting, the party chairpersons resolved as follows. Number 1, that we support the resolutions of the party's National Executive Committee NEC made a fortnight ago at the meeting in Mombasa County, one of which was to discharge the Secretary General of the party, the former Secretary General, Senator Edwin Sifuna, of his responsibilities for gross misconduct and the subsequent appointment of Honorable Catherine Omanyo, one of the 2 Deputy Secretary Generals, to act as the Secretary General. And we are committed to the party's ideology, values, mission and agenda. We shall work tirelessly to ensure that we make our party stronger and prosperous, just like our fallen party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, wanted it to be. We shall not let him down. We never let him down in life, and we shall not fail him in death. His spirit will continue to guide us. Najua wengi wanasema uchaguzi itakuwa watatendo NDC itwe. Sasa NDC imeitwa, mambo ya uchaguzi tulimaliza Mombasa. Na delegates wote walikuwa Mombasa kwa NEC. Baadaye kulikuwa na mkutano wa Central Committee ambaye pia ulifanywa eneo la
Abarai kurwa sekiama kia UDA nigo batwara umusangerekano emechi nsemo cha Nyamache eri gukwanira eng'ana yo goswa sekiama kia UDA bakorogwa n'uyu kabiri umubunge bw'ensemo y'ebunge yabo basi Steven Manoti nigo bakwanire egekoro kigati abarai kubatumeka abantu guturubania emesangerekano y'abarai bande nabo igo kubasaba kera umurai anyare gukora siasa cy'omurembe batari koreta kiburaburu nonye nabo nigo bamusabira umurai wense Dr. William Samoei Ruto abe gakubatarira abantu babo basi okoba nigo aberegeka egetambe atanya kubatarira bo igo kumusaba agenderere kubaretera amagendero eri babe bakumusira abe gakwirana asentunda ya kabere Caroline Mousa na roboti urwo asobwe memono. Rituko lya rero nigo yokabaire omujumbe bw'ebunge yabo basi Steven Manoti ara aige ikaro kyo musangerekano bw'abantu kurwa sechinsemo cha Nyamache yogotoka ime bunge yabo basi abwase baba bako basemia igoro yobuye bogoswa ase kiama kia UDA nako basaba bamenya abanyare ko baba kumusira umuske Dr. William Samoei Ruto eri kwene kyabuna nko balega kwirana sentunda yae ya kabere party UDA nakitwara ko basomirero basa poti president akori kita mchaya ibiri no sana asogo cha asobonge gocha kotebia abantu ingikero na korora ingikera igabo basi mwarora abantu nabange barenga bagogete sana asogo chamo intubu nabantu babo basi otutagete tokole siasa yomorembe ntutagetio ndarwa nionde tugita abantu bonsi bategererane kero muntu kabwata mangana aye akwane oyo kunyaira anyaira oyo tageti anyatike egento gukwana omorembe amani jebo basi magendero tayo chipara chito togoita andonsi tagete president yecha eronji chipara na bono otagete kuruwa ende baka burangi piaji togoika otage koru igare oche material ogendo cherto okara togoita para takarti kite otage koru mogonga oche kiobegi ochiko endembe para takarti kite otage te president yeche na intu eto konye kira tu abeire ese president ya choru tanja goja bobasi otoko motebia je bobasi entu arabo kongubororo atokonye Waigo nigo Manoti akwanire gekore kikianyara kyo bage gokorekana ekero igati yabarai kurwa sensemo yo kwamereria serikali yatwalete taro yabo imense yorogongo rwa gusia segeka kia matuka 3 abo asebaro chike ebikore bye gati yabamura bako babagotumeka asogo turbanya emekutano yabarai bande nabo ko basaba batiga ko babagotumeka bo basogo turbanya emesangerekano yemekutano yabarai nako basaba banyara ko babakwenekia siasa cyomorembe chinga kichonsi Bwana chichogo sege tanjiringia njibwe ko manyene kero chumatate sege ya bete busongari na kanete ngatebondo bwenshi ko jaga ya kisi obwate ngwanda ya gukwana na bagukwana undeta basako chegionde abantu bose na bamo esiasa teko kera abantu barwane Kenya is a multi country anybody na baguje ni kiamba kiaye arari yata kitekoralia anene mono omorembe undeta basako chena fucho undeta sakoleta segiande Anene mono niga ababoriria abasai n'abamenyi bonsi kurwa sorogongo rwa gusi banyare ko baba ko bwate bibande nabo igo kweliki abuna bakicikura unenchereye moyo kweregania asobo chori bore motu nabo igo gosaba kero montanyare ko baga ko banekerengererio kia kyo murai uri atagete batari gotwara ogwetana na gose ogoturbana emesangerekano nabo ige mekutano iyo iranyare ko bage okorekana engakichi campaign kirache ko bachigo chaka Baito bali batara bwata ekibande babwate erire chiko bakonya batware ekadi dio juwake kura 2027 Korwa Nyamache imebunge ya babasi akaunti ya Kisii ginko reporteria Mayane Soko TV Elietariane Mausa Caroline Yamana soko choren Soko TV uborusu bwo mugusi ase obo tukobwa boro ase bono ni goto kurasi umiri chiduka na nyuma yayo ningirane ase turachiko swase nkwani yaito ase obo tukobwa bono turachiko sangano yo kurigekero kyo MCA korwa ase ward ya Bonchi tendere ase obo tukobwa bono no chikumamanya ase obwagare ekara turachiko sangana bwo gukwanira ari agenderete kurwa ase ensemo eyo ya Bonchi tendere gotoka imensemo ye bunge yabo machoge cha Chemie County ya Kisii ase boro tiango turasi Chiduka. Eje Soko TV
oboroso bw'umu